Tsis li cas los peb thov kom peb niam peb txiv, yog cov hais tias tsis muaj niam muaj txiv thov kom niam txiv nyob peb mam tuaj no xav yog kawg, thov los kawg niam txiv dua nrag ne, ua tsis tau ne. Zoo siab los pab ib zaug, zoo siab los pab ib zaug. Tau los pab ib zaug, tsis tau los pab ib zaug. Muab tej tub tej nyab muab cem rau niag thiab los. Cov coj kiag lawv tas laus tuaj puas yog? Tas laus tsis kam, nyob tom tsev mov tas laus tsis kam los. No yog peb hu kuv phooj thiab peb pog thiab pog yau nkawd plig na. Peb peb tug pog na. No peb tus no sau xwm no yog peb pog hlob, tus hais paj taub ntawm no ces peb pog yau. Ho tus tom ntej no ces yog peb ib tug pog hu lawm li pog thiab na. Yog li ntawd ces haus haj xim ntxiv thiab. Haus haj xim ntxiv tseg haj xim lawm. Cov haus teb chaws muab haj xim ne. Haus haj xim ntxiv lawm. Txhob quaj na. Nyob tsis yog txiv txiv nkawm, txiv yawg los niam txiv los ho rau dab thiab. Txhob quaj na, txhob quaj niam ntxawm. Ua li ntawd los tau mas. Ntawm no kuv yog koj tus tub hlob los yog na. Tsis pub koj Koj xav hais tias txawm li cas los wb yog koj tub, txawm hais tias koj tsis tau yug wb los wb xav li cas, wb koj yam wb niam thiab mog, hais tias koj ua niam txhob tu siab. Koj xav tias yog niam loj tub xwb ces lawv tsis hlub kuv, koj xav tau yam no mas. Kuv hais li xwb, thov txog no kom neb ob tug niam no kom neb tus muaj tib kev txoj kev noj qab nyob zoo, peb ob tug tub npaj neb ib txhia los neb ib txhia kom neb noj qab nyob zoo. Tam no qhov thib peb no tuaj mus nyob yog tuaj neb uas kuv hais no mas, uas yog nej tub, yog koj tub neb mas, kuv yog ua niam thiab yog txhob niam ces yeej xav tias ua kom txhua txhua nej cov ua niam tub tib si tib si thiab na, tab sis mas wb los wb niam thiab yam twg paj tsis tau, es wb ua tau nrog wb tij ua xwb los nej peb tus niam tub xwb nej mas. Xav tau los paj tsis tau, ua qaib ces lub siab xav, es nej peb tug niam thiab tub mas, es qhov kawg no, kom nej peb tug niam thiab nyob, nej peb niam thiab kom nyob tuaj deb qhov ua peb niam txiv ib txhij ib txhij, txhob laus txhob Koj yuav tau tham tias kuv niam kuv txiv hu li cas, kuv leej twg hu li cas, kuv yuav txiv hu li cas, kuv yuav txiv nyob rau sab tej, kuv yug nyob rau lub zos twg. Yus tsis pais koj, yog kuv nyob tiag kuv ntaus koj ces kuv qau npias thiab. Qhia npe qhia xeem qhia niam txiv. Pom koj rau qhov ze qhov ncauj.